Baik kesemuanya, saya M. Nawawi NSI, aktor dan pendiagnosis nasional. Sekarang saya berada di Kampung Galba. Untuk saat ini saya ada dua job. Satu, acara selamatan kandungan di Paeng. Langsung meluncur ke acara yang kedua, selamatan tuku di Panjalinan. Baik, saya akan luncurkan sebuah Arabic song. Malik lik matliki liya bisaf alik wa yus'ab bibiya. Malik lik matliki liya bisaf alik wa yus'ab bibiya. Ana malik lik matliki liya bisaf alik wa yus'ab bibiya. Enti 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 a enti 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 a enti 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 a enti baria wahid. Syukron.